Gengsi bangke nili tak sinar kemarat ilitom ake hai doktor turiam ronghang CM sar aphan itum churunangi utate itum rongpu rongling pen sarpi sarpu lapen rong asar pen chingwai pen si ilitum doktor turiam ronghang sar long itum dipu hitian dam lo lapen dam pen si alang liphan chuniri lo je dak ilitum kiduk kela garat penangan dolang tapen ke Karbi Anglong Autonomous Council 1952 pen longlok pen ilitum dak CM pen hoi bang ke maduta bang welang ofisita ilitum coro parnangji lapen ke alangli CM sa Dr. Turiam Ronghang along ilitum sobirta pali loge pen alangli ilitum han bitanang pidun lo je nili hadak alangli wangji pu bitan pacin di lo masih itu sikdang bom lo pen ke nanggeli jinon musik crazy arni alangli ilitum kacing honai Dr. Turiam Ronghang sar wangji itum sinar kemalong pen hoi ilitum dak kacing honai ilitum local MSC mate ilitum non hejong honorable MP sar lo alangli mortiso sar tawangpo lapen ke dak nang chitong nunji ilitum long kacing honai ilitum Haraghat MLA alangli Dorsing Ronghang sar lapen dutulang ilitum Boysalang so MLA alangli Rupsing Teron sar lapen ke dutulang ilitum dak local MLA alangli ke hai Bidasing Ingleng sar kami nang chitong dun po lapen penangan EMs mantengi dutum lapen ke mantengi dutum chairman satu mantan nang chitong thai kusini tum rat pen alangli tum han Johang pon lapen chuni pon bagat kidipon laso puthaga bangke itum chithanam bolke phulo athe Singhason constituency ke latai si polling ke padunaya polling lo lapen ke penangan kisung kidu ke boy penangan dolo ini tum dakara tum lapen ke kudam lo kulorang te non ke dam tanga bangke penangan voters tame ifal dolo asonsi thek ponlong lo wo pisita non bangke rongpu rongling chingwai et lapen ke rong asar chingwai et rong tum ka do we ninga ko di sibet pen si non BJP joining mas program kami padopon po lasi kadu we rat tum tamene aninga klong pen si BJP long join po non mata expected bangke lalo expected bangke ni tungke ke chengsia bangke dagara tum bangke mathalo bang pharopo baksi do chodi budita nona bangke ilitum kaching honai Dr. Turiam Ronghang sar wangji pu men pen kadu go arata aningar lo Kerala lo mane ke PSLC pen mane ke Congress pen Kerala thip si BJP long nona nge join nun ji pen ke prai bangsuri si plus do si non han bang mo na tum practically da thek ponlong po athe non bang nili ningji pustame ai to na bisas data hai se mo hala swarni si etum thek ponlong po mas joining non namat bangke joining a bangke laso polling chot pensin ilitum 23 nong signal cam polling session pensi chopha ponlo litum alu hisar po tum phan obi laso polling along bangke litum rong proxy abado lapenke dak adungarai ilitum cite bok helang constituency along sitame penang an BJP along nang join donji angring do lapen ke ilitum kaching honai Dr. Turiam Ronghang sar alangli anytime da welcome lo alangli dum phan lapen ke nakji tong dun lapu pusi ining je thepon